ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Ужзэ мытэ «Мынам Удмуртие» телеканал. Кутском иворъёс бордысен. Туннэ Ижкарын пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэсь огъя Россиын нуналзэс пусъёзы. Та пумысен шулдыръяськон, сӥё-дано ужрадъёсты кык нунал ӵоже радъяны чакламын. 7 часын ӵукна Свято-Михайловской соборын Россия пыӵал тӥрлыкез данъясь служба ортчоз. Отчы пыриськозы «Калашников» концернысь ветеранъёс. Бӧрысь та огазеяськонын поттӥськись ваньбурен тодматскон ортчоз. Усто ужасьёс кун наградаосын пусъемын луозы. Радъяськоз ыбылӥськон презентаци но, возьматозы концернын бичаськись ваньзэ сямен пыӵалъёсты. Празднике возьмало 200-лэсь ятыр куноосты. Соос вуозы Россия улосъёсысь но кунгож сьӧрысь. Туннэ Ижкарын дышетонъя улос катэ ӵектонъёсты эскерозы. Пумиськон ортчоз Кун Кенешын. Отчы пыриськозы дышетӥсьёс но анай-атайёс. Удмуртиысь дышетсконниос пыризы Россиысь усто школаос пӧлы. «Дышетон удысын азьветлӥсьёс» номинациын вормизы Ижкарысь вить школаос. Оглом быръемын вал 500 дышетон учреждениос. Школаос кык критериосъя чакласа потэмын вал. Нырысетӥез — 11-тӥ классэз йылпумъясьёсын ЕГЭ эскеронъёсты ортчемзы. Кыкетӥез — школаын дышетскисьёслэн улосвыл но Россия олимпиадаосын но ӵошатсконъёсын вормонъёссы. Быръемын вал устоосыз гурт школаос но, соос 25 луизы. Отчы пыризы шаерысь ньыль дышетсконниос: Кияса черкогуртысь, Можга ёросысь Нынек гуртысь, Якшур-Бӧдьяысь но та районысь ик Старые Зятцы гуртысь дышетсконни. Утиське шыр висёнлэсь. Таӵе куронэн вазисько элькунысьтымы эмчиос. Ӵапак та дыре, губиян но бакча ужъёсты быдэстон вакытэ, туж капчи та черен паласькыны. Туэ шаерысь куинь улӥсьёс шыр висёнлэсь улонысь кошкизы. Эшшо 60-эз али эмъяськонниосы интыямын. Азьланьтоз Надежда Николаева. Ваньзылы тодмо, нюлэскын яке сад-бакчаын ужам бере одно ик киез миськоно. Вуэн гылтымтэ емышъёсты сиыны уг яра. Озьы ке но арысь аре сӥзьыл вуыку элькунамы югдур уг воштӥськы. 100-лэсь ятыр адямиос сӥзьыллэн нырысетӥ нуналъёсысеныз ик шыр висёнлы кельшись симптомъёсын эмъяськонниосы вазисько. Нюлэскы потыны нимысьтыз дӥсь но перчаткаос. Дэри ёросысь Валентина Спиридонова губияны трос аръёс ӵоже котькуд сӥзьыл ветлэ. Губияса ветлӥськом, ӵем-ӵем, ас интыосмы вань. Бертӥськод гуртэ, воштӥськод дӥсьтэ. Ну, самое главное, малпасько, может быть, ещё тани перчаткаен мон ветлӥсько. И мышиной лихорадкалэсь но защита, и кин но, марым, губилэсь уг нӧдмы. Жаляса верано, ӵемысь та огшоры куронъёсты адямиос уг быдэсто. Шыр висёнэз кутон сярысь малпанъёсты нокин но йыраз уг возьы. Соин ик эмчиос чакласькыны косо. Инкуазе потамды бере асьсэдыз умойтэм шӧдыны кутскиды ке, одно ик эмъяськонние вазиськоно. Начинается чаще всего лихорадка, то есть повышение температуры, озноб, то есть как стандартно протекающие острые респираторные заболевания. В дальнейшем обращают внимание, это боли в поясничной области, снижение количества мочи. И вот именно с такими жалобами уже поступают к нам. Шыр висёнэн курадӟись адямиослэн пекелязы урод ужаны кутске. Та висён секыт, соин ик йӧнатыны кулэ одно ик больницаын, одно ик специалистъёс сое йӧнато, инфекционистъёс, инфекционной отделениын. Малы ке шуоно, кутске со секытэн, собере температуразы бадӟым будыса, олокыӵе но осложнениосыз луыны быгатозы. Туннэ нуналлы Дэри ёросысь эмъяськонниын гинэ вить адямиос шыр висёнлэсь йӧнатӥсько. Нош элькунмес басьтоно ке, лыдпус кышкатэ. Таяз ар ӵоже 500 пала адямиос та черен висизы. Надежда Николаева, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазовын кык выль автобус маршрутъёс усьтӥськозы. Нырысетӥез Глазкарез Пермен герӟалоз, мукетыз Набережные Челны карен. Та маршрутъёсты коньывуон толэзьысен усьтыны чакламын. Автобусъёс ветлозы удмуртарняысен вордӥськонозь. Выль маршрут кылдытэмын студентъёслы луыса. Глазкарысь егитъёс пӧлысь тросэз дышетско Пермын, нош Набережные Челны карысьёсыз Удмуртиысь вузъёсын. Перме нуись автобус билетлэн дуныз 600 манет луоз, нош Набережные Челные 640. Мордовия Россиысь финн-угор калыкъёслэсь витетӥ ӧтчамзэс пумитаны дасяське. Бадӟым кенешон куинь нунал ӵоже, 26-тӥысен 28-тӥ куарусёнозь радъяськоз. Трос калыко кунамы огсыр улонэз утён ужпумъёсты эскерем сяна, отын анай кылэз дунъян но утён сярысь но вераськон мыноз. Мынам сюлмы висе мар сярысь. Тани туж трос удмурт, например, шуомы, семьяосын вунэто асьсэлэсь удмурт кылзэс. Семьяын ас кусыпамы ми вераськиськомы, асьмеос вераськиськомы, удмуртъёс, шуомы, тросэз ӟуч сямен, и пиналъёс уг тодо ни удмурт кылэз. Даже милям асьмелэн но семьямы, шуомы, пичиез пие уг тоды удмурт сямен. Нечкино йӧскалык паркын туристъёслы выль маршрут усьтозы, со Инмарлы сӥземын луоз. Мар та сюресэз герӟалоз вашкала удмуртъёслэн осконэнызы, уг верало. Ватэмын ӧвӧл одӥгез гинэ. Парклэн кивалтӥсезлэн Александр Родионовлэн верамезъя, сюрес куинь иськем мында кыстӥськоз. Туристъёс сое ортчон сяменызы тодматскыны но адӟыны быгатозы заповедникын улӥсь пӧйшуръёсын. Ижкарын егит дизайнеръёс вожвылъяськозы. Шоркарын ортчоз калык куспо «Кутюрье года» конкурслэн нырысетӥ этапез. Вожвылъяськонэ пыриськыны малпа удмурт дизайнер Полина Кубиста. Та нылашлэсь киужъёссэ тросэз тодо, яратыса нулло. Нош оглом басьтоно ке, вожвылъяськонлэн шаерын ортчоно люкетаз вить номинациосын 16 коллекциос возьматэмын луозы. Пусъёмы на, «Кутюрье года» модая одӥгез бадӟымез фестиваль. Отчы пырисько 20 кунъёсысь мода юртъёс, дизайн-студиос но ас кожазы ужась дизайнеръёс. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом котьку сямен ӝытазе 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, нуналды мед удалтоз.